Ayo disisirin dulu sama mama. Anak ganteng. Ayo mam dulu. Ayo. Ini makan dulu. Mam sendiri ya. Mama ambilkan minum dulu ya. Ayo. Doa dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Adek, Mama ambilkan minum dulu ya. Lampu mati. Aku ambil minum dulu. Gak usah air dingin ya, Mal. Oh, air biasa aja. Sik. Sampai selesai batuknya. Ini minumnya ya. Ayo makan. Pinter kok. Nanti dapat jadwal ya. Ulangan ya sayang. Aku mau ya ampun, malu lucunya pipi. Kenapa begitu makannya? Ayo sayang. Oh, ini nih. Untuk HP. Oh, HP-nya di situ. Kalau makan pakai HP. Mau usus, Dek? Oh, nggak mau. Tempe? Nggak mau ya wes. Udah sembuh ya sayang ya. Sekolah lagi ya. Nonton apa sih, Dek? Itu nonton apa? Sudah jam 6.
Pakai tangan kanan minumnya. Pakai tangan kanan minumnya. Aduh. Nanti mama masak apa, Dek? Terserah mama ya. Ayam goreng mau kan? Ayam goreng mau. Ayam panggang. Ayam panggang. Aduh. Pakai sini. Kamu dulu Hikmal mau kiri. Ya, tangannya, nulisnya. Dulu Hikmal mau tangan kiri kidal itu loh. Dulu bisa nulis tangan kiri, sekarang udah pinter ya tangan kanan ya. Minumnya pakai tangan kanan loh. Taruh sini ya. Ya, bukan. Pakai tangan kanan yang itu. Ya. Ya, pakai tangan kanan. Tangan kanan. Tangan kanan. Di sini loh, Nak. Tangan kanannya yuk. Pakai tangan kanan. Yang itu, yang kanan mana? Kanan mana? Kanan mana, Dek? Ya. Aduh. Aduh. Apa? Oh, itu downloadan ya? Download ya? Aduh, sedih. Nanti mama bikin ayam panggang ya. Aduh. Aduh. Kenapa? Udah kenyang? Enggak, bukan. Aduh. Apa ini? Taruh di situ. Taruh situ, Dek. Nah. Apa? Apa, Nak? Apa? Ayo, wes, makan. Ini usus mau kan? Enggak. Usus nih mau. Iya. Tempe? Nggak mau? Enggak protein.
Nanti aja nunggu sembuh ya. Ya. Dulang. Dulang. Enggak mau didulang. Kenapa? Masih ngantuk? Tambah lagi kan, Dek? Ya, HP-nya mama jam berapa? HP-nya Mama jam 6, jam 6:10. Oke. Kalau lampu nih tuh. Iya. Tolong tisu makan. Hah? Tisu. Bukan tisu di situ dulu. Tisu boneka. Iqmal, taruh semua. Ayo sini. Buat apa? Tisunya buat tangan nih. Tulang. Gak mau, udah habis. Tulang. Tulang. Oh, jadinya dulang gini. Enggak apa sini. Sekarang hari Sabtu. Tuh. Besok Aduh.
Besok libur ya, Nak? Iya. Ayo makan lagi. Tangannya lo dilap, Dek, yang kotor. Sini, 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 sini. Ayo. Ayo, Nak. Apa? Gak ada suara. Siapa nggak didulang? Mas Dani. Gak ada tulang. Oh, tak pikir Mas Dani. Dulu Mas Dani ya sama. Kalau mama gak sibuk, kalau sakit didulang. Udah kenyang toh? Iya. Hmm? Kayaknya kebanyakan minum. Iya kayak Ayo makan dikit-dikit aja. Biar. Hmm. Sudah? Udah kenyang nggak belum? Satu kali ya? Ayo kebanyakan minum. Apa? Minum banyak. Kebanyakan. Tinggal 2 loh, Dek. Mama pastikan kamu udah kenyang. Ayo, Mam. Udah. Udah. Satu kali lagi. Nah. Mau habis loh, habis. Ya. Mama marah nih. Ayo habis. Ya. Tinggal dikit. Tulang. Iya, tulang taruh situ, taruh tisu itu. Suara apa tuh? Tahu. Ya belum.
Ayo. Pinter. Sudah selesai. Alhamdulillahirobbil alamin. Minum, terus berangkat ya, diantar mama ya. Ya. Sudah ya. Tuh, udah nyala lampunya, Dek. Ngantuk. Kok ngantuk? Kok ngantuk sih? Ayo berangkat. Ayo. Sangu ada enggak? Sangu. Sangu apa? Itu Pak bawa coklat sama kentang ya. Iya. Air putih. Coklat, gak usah coklat. Air putih. Iya. Bawa uang enggak? Dah wes. Sakitnya ada. Ada kan? Mama ambil. Mana? Ini. Loh, ini kaos kakinya. Loh. Ya. Ayo dipakai yuk. Ayo, Dek. Sampai jam berapa? Sampai jam berapa? Dah. Nggak tahu. Iya, nanti tak jemput mama ya. Jam 10 mama ke sekolah. Ya, lihat drum band ya. Ya. Apa? Wah, I. Apa nak? A, I. Apa itu? Ada kamu. Ini tasnya. Tas. Apa? Ini bawa berapa ini? 2 ya wes. Ayo pakai sepatunya terus. Pakai sepatunya, Dek. Hah? Oh, ikat pinggang. Ayo dipakai ya. Pakai sepatu dulu nanti. HP-nya. Oh. Ayo pakai sepatunya. Mana kok? Kemana? Oh.
Ayo. Loh, kok tidur? Ayo. Dek, ayo, Dek. Diantar mama, ayo. Berangkat sendiri apa? Diantar siapa? Mas Dani apa? Jangan Musani. Mas Dani kuliah. Ayo, diantar Mas Dani apa? Mama. Ayo pakai ikat pinggangnya. Ya. Ikat pinggangnya dipakai, Dek. Ya. Minumnya nanti mama bawakan ya. Sudah rapi? Sudah rapi, Nak? Oh. Udah, ayo. Ayo. Pakai sepatunya dulu. Pakai sepatu. Masker. Tasnya. Iya nanti. Pakai tas dulu, wis. Pakai sepatu. Tak antar, ayo. Berangkat sendiri enggak, mau? Naik motor. Ayo, wis. Pakai sepatunya. Jadi. Udah. Dadah dulu. Dadah. Assalamualaikum. Dadanya gimana? Ada. Dadah. Iya.